Vexilla Regis Vexilla Regisilla Regisilla E con paura il metto in metro Laddove l'ombre tutte erano coperte E trasparien come festuca in vetro Altre sono a giacere Altre stanno aerte Quella col capo e quella con le piante Altra come arco il volto a pieri inverte Quando noi fummo fatti tanto avante Che al mio maestro piacque dimostrarmi La creatura Che ebbe il bel sembiante Dinanzi mi si tolse E ferestarmi Ecco di te dicendo Ed ecco il loco Ove convienche di fortezza Tarmi Com'io divenni all'orgelato E fioco Non dimandarle tor Chi non lo scrivo Però cogne parlar Sarebbe poco Io non morì Non rimasi vivo Penso oggi mai per te Sai fior d'ingegno Qual io divenni D'uno E d'altro Privo L'omperador Del doloroso regno Da mezzo il petto Uscì a fuor della ghiaccia E più con un gigante Io mi convegno Che i giganti Non fan con le sue braccia Vedi oggi mai Quant'è serdè Quel tutto Che a così fatta parte Si confaccia Se il fussi bel Com'egli è ora brutto E contro il suo fattore Alzò le ciglia Bendè da lui Procedere Ogni lutto Oh quanto parve a me Gran maraviglia Quando io vidi Tre faccia La sua testa L'una dinanzi E quella era vermiglia L'altra erano due Che sa giungieno A questa Sovresso il mezzo Di ciascuna spalla E se giungieno Al loco della cresta E la destra Parea Tra bianca E gialla La sinistra Vedere Era tal quali Vegnon di la onda Il nilo S'avvalla Sotto ciascuna Uscivan due Grandali Quanto si convenia Tant'uccello Vele di mar Non vidio Mai cotali Non avean penne Ma di vispistrello Era lor modo E quelle svolazzava Sicché tre venti Si muovean da ello Quindi cocito Quindi cocito tutto S'aggelava Con sei occhi Piangea E per tre menti Cocciava il pianto E sanguinosa Bava Da ogni bocca Di rompe a codenti Un peccatore Un peccatore A guisa di maciulla Sotto Quel che pende Dal nero ceffo È brutto Vedi come si storce E non fa motto E l'altro è Cassio Che parsì Membruto Ma la notte risorge E oramai È da partire Che tutto Avem veduto Come a lui piacque Il collo Gli avvinghiai Ed il prese di tempo E loco poste E quando l'ali fuoro Aperte assai Appigliò sé Alle vellute coste Di vello in vello Giù discese poscia Tra il folto pelo E le gelate croste Quando noi fumo là Dove la coscia Si volge Appunto in sul grosso Dell'anche Lo duca Con fatica E con angoscia Volse la testa Ovelli avea Le zanche E aggrappossi Al pelcomonche sale Sì che inferno I credea Tornara anche Attenti ben Che per cotali scale Disse il maestro Ansando Come un lasso Conviensi Di partire Da tanto male Poi uscì Fuor per lo foro D'un sasso E puose me in sull'orlo A sedere Appresso Posse a me L'accorto passo Io le vai gli occhi E credetti vedere Lucifero come io L'avea lasciato E vidili le gambe In sutenere E se io diveni E se io diveni allora Travagliato La gente grossa Il pensi Che non vede Qual è quel punto Ch'io Avea passato Levati su Disse il maestro In piede La via è lunga E il cammino È malvagio E già il sole A mezza terza Riede Non era camminata Di palaggio La vera van Ma natural Alburella Che avea Malsuolo E di lume E disagio Prima Ch'io Dell'abisso Mi divella Maestro mio Disse io Quando fui dritto Attrarmi Derro un poco Mi favella Ov'è la ghiaccia E questi Com'è fitto Si sotto sopra E come In si poco ora Da sera Amane ha fatto Il sol Tragitto Ed egli a me Tu immagini Ancora D'esser Di là Dal centro Ovvio Mi presi Al pel del vermo Reo Che il mondo Fora Di là Fostico Tanto Quant'io Scesi Quant'io Mi volsi Tu passasti Il punto Al qual Si traggon D'ogni Parte I pesi E se Or sotto L'emisperio Giunto Che è Contraposto A quel Che la Gransecca Coverchia E sotto Il cui Colmo Consunto Fu L'uomo Che nacque E visse Sanza Pecca Tu hai I piedi In su piccola Sfera Che l'altra Faccia Fa Della Giudecca Qui Ed Amman Quando Di là E sera E questi Che ne Fè Scala Col Pelo Fitto E ancor Si Come Primera Da Questa Parte Cadde Giù Dal Cielo E la Terra Che pria Di qua Si Sporse Per Paura Di lui Fede Il Mar Velo E Venne All'emisperio Nostro E Forse Per Fuggir Lui Lasciò Qui Loco Voto Quella Cappar Di Qua E Su Ricorse Luogo È Lagiù Da Belzebù Remoto Tanto Quanto La Tomba Si Distende Che Non Per Vista Ma Per Suono E Noto D'un Ruscelletto Che Qui Vi Discende Per La Buca D'un Sasso Che Gli Arroso Col Corso Che Gli Avvolge E Poco Pende Lo Duca Io Per Quel Cammino Ascoso Entrammo A Ritornar Nel Chiaro Mondo E San Sacura Verde Alcun Riposo Salimo Su E Il Primo E Io Secondo Tanto Chi Vidi Delle Cose Belle Che Porta Il Ciel Per Un Pertugio Tondo E Quindi Uscimmo A Riveder Le Stelle Delle Delle Grazie a tutti.